Wadidaw, banyak sekali mainan teman-teman. Ayo kita muat ke truk tronton panjang. Wih, lihat ini beko keruk. Betul, subscribe channel Berah keren Kids. sekali ya teman-teman. Wih, mantul. Kita angkut ya teman-teman. Wow, bagus sekali. Wih, lihat teman-teman, berwarna hijau. Wow, ini mobil balap. Wow, mobil balap Lamborghini teman-teman. Wih, keren sekali ya. Kita angkut juga ya teman-teman. Wadidaw, lihat. Ini kompaktor teman-teman. Wih, keren. Wow, mobil loader. Mantul. Selanjutnya ada mobil balap teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Wow, selanjutnya ada pesawat terbang. Lihat teman-teman. Wow, keren ya. Kita angkut juga ke dalam truk. Mobil truk pasir. Mantul. Wow, mobil polisi teman-teman. Wih, keren sekali ya teman-teman. Wow, mobil polisi buat patroli teman-teman. Wih, mantul. Kita angkut juga ke dalam truk. Wadidaw, ini kereta cepat teman-teman. Wadidaw, panjang sekali ya. Husgani. Lucu sekali. Wadidaw, Crawler keren. Keren. Wow, lihat. Ini keren sekali teman-teman. Wow, cepat sekali. Ini mobil monster. Wadidaw, cepat sekali ya teman-teman. Kita angkut juga ke dalam truk. Selanjutnya ada mobil ambulan. Mantul. Mobil truk oleng. Widih, bagus sekali ya teman-teman. Kereta Thomas warna hijau. Wadidaw, lucu sekali. Kita angkut juga ke dalam truk. Wohohoi, motor balap. Keren. Wow, ini besar-besar teman-teman. Di sini ada double beko loader. Wow, besar sekali ya teman-teman. Kita angkut juga. Wow, ini mobil truk molen. Wadidaw, berat sekali ini teman-teman. Kita angkut ke dalam truk.
Widih, di sini banyak mainan lagi teman-teman. Kita muat juga ke truk tronton panjang. Wadidaw, mobil truk pasir. Keren. Mobil truk molen. Bagus sekali ya teman-teman. Mobil truk tangki. Mantap. Wadidaw, ekskavator beko keruk. Keren. Mobil truk molen. Mantul. Wadidaw, ini ekskavator pemecah batu. Mantap. Mobil forklift. Kita angkut juga ya teman-teman. Wadidaw, ini traktor. Mantul. Selanjutnya ada mobil salender. Kita angkut. Mobil pemadam kebakaran. Wadidaw, keren. Bus Gani. Widih, lucu sekali ya. Wow, ini mobil forklift teman-teman. Mantul. Selanjutnya ada doser salju. Wow, mantap. Widih, lihat teman-teman, ini mobil loader. Keren. Mobil keren. Widih, bagus sekali ya teman-teman. Selanjutnya ada mobil salender. Mantap. Mobil beko keruk. Bagus sekali. Dan yang terakhir ada truk kontainer. Wow, mantul ya teman-teman. Kita angkut juga.